Ырыа олох аргыһа, ырыата суох олох суох. Хатынчаан студия 86 сыллартан үлэлии олорор. Оччолорго бастакы Көмүс түүн диэн улахан тэрээһини ыыппыта. Мантан биллибиттэрэ Спартак Эверстов, Саргылана Пономарева, Вовчик, Владимир Васильев, Кылыһах Вячеслав Васильев, Юрий Иванов, Иван Макаров, Петр Решетников, Андрей Эверстов уонна да атын ырыаһыттар. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыппыт Кириллина Зинаида Михайловна ол саҕана ыччат управлениетын начальнигынан үлэлээбитэ, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Үтүө күнүнэн Зинаида Михайловна. Далаба. Чэ бу хас 29 сыл аннараа өттүгэр улахан тэрээһин буолбута көмүс түүн диэн. Бу аҕа сыллардаха буоллаҕа диэбит тыый онно туох даҕаны бу билигин даҕаны оччолорго биһиги бу оҕолор буоллахпыт дии. Олус үчүгэйдик ааспытын өйдүүбүн. Чэ бу маны ахтан санаан аһыахха эрэ. Тоҕо ахтабытый диэ. Бу быйылгы сылга ону бу ааспыт кэми сөргүтэн көмүс түүн эмиэ буолуохтаах. Онно биһиги бэлэмнэнэ таарыйа, ол бириэмэлэргэ бу үлэлээбит, алтыспыт, ыллаабыт, туойбут дьоммутун бу эн курдук ыҥыран ахтыы ылабыт. Чэ. Ити 93 сылга бэс ыйыгар барбыта аан бастаан. Хаамай күчүмэҕэй кэм этэ. Хаччы суох, хамнас кэлбэт. Ыарахан баай кэмнэр этилэр. Ону биһиги кэмҥэ ыччат фондата диэн тэрийэммит ырынакка точкалардаах этибит. Ити ырынак хаҥа үөдэйэригэр арендалаабыт бастакы прилавоктары иин тутаммыт. Дьэ, финансовай өттүттэн балаһыанньаттан тахсыбыппыт. Главнай булгаахтарбыт Мария Петровна Дьяконова билигин биһиккини биһигини кытта суох. Кини иилээн-хаҕалаан ити үбүн-харчытын быһааран аны ардахтаах паайа дьыалата ити стадиоҥҥа киирэргэ транспорт да кыайан киирбэт курдук этэ. Аны ити Абрамов Максимнаах диэн оттон хаайыттан кэлбит уолаттар итиннэ буол кутуутугар игин көмөлөспүттэрэ массыына проблемата суох ааһар гына улахан бары установкалаах намыһахпай массыыналар этилэр. Вот. Онно буоллаҕына ыччат министерствота, ыччат министерствотыттан Оһуоба Корякина Антонинаны туохтуохпун баҕарабын. Бэлиэтиэххин. Бэлиэтиэхпин. Кини сүүрэн-көтөн бэйэтинэн кэлэн-таххан көрөн-истэн туох оҥоһуллуохтааҕын, хайдах оҥоһуллуохтааҕын быһаарсан эстрадабыт артыыстарын ыҥыртаабыта улахан артыыстар ити Егоровтар, Аскалон Павлов, Петр Пестряков игин ити хаама итиннэ популярный артыыстар кэлэн ыллаан-туойан барбыттара. Онно хаама элбэхтик уонна ыччаттар атын улуус ыччаттара көмөлөспүттэрэ. Бээлэбин оҕолорун ыытаннар, мускааннарын тэрийэннэр, транспордааннар. Бу Аппааны туга баһылыгар көмөлөспүтэ. Ити Аппааны интернетигэр түһэрбиппит дьоннорбутун туох да проблемата суох остолуойу үлэлэтэн, үлэһиттэрин таһааран үлэлэтэн, онон ити тэрээһинигэр туох да проблема суох буолбута, бара хаба түһэн оҥордохпут дии. Атын улуустартан элбэх баһылыктар кэлбиттэр ити Сардаана Осипова игин. Аны хаҥардыы таххан эрэр убайдыы бырааттыы Толбоновтар кэлбиттэрэ. Бүлүүттэн, Үөһээ Бүлүүттэн кытта кэлэн ыллаабыттара. Уонна хаамай улаханнык ити Мэҥэ Хаҥалас ыччатын отдела көмөлөспүтэ. Туохтааҕына уонча ырыаһыты аҕалан, музыканнары аҕалан, оһун сүрдээх сэргэхтик ааспыта. Түүн, түүнү быһа. Ити инициативатын бастаан бу Хатыҥчаан студия Мальцев Ганялаах көтөхпүттэрэ. Спартак Эристов диэн үчүгэй баталааннаах оҕолоох этибит хомолтолоохтук барда диэн ону кини кэриэһигэр анааммыт көмүс түүннэ ыытыаххайын диэнэн олох настаивайдаан тураннар ыыттарбыттара. Ону бастакы көмүс түүҥҥэ Спартак Авиастар бииргэ төрөөбүттэрэ, ийэтэ, аҕата кэлэн эмиэ кыттыбыттара. Бээлэрин биристэрин иин туттартаабыттара. Уонна тугун ол күрэхтэһиини фестиваля аһыллыытыгар Спартак Авиастар бу Куһаҕан буолуон эрэ иннинэ быраатын Андрейы дэлби ыллыырга үөрэппит этэ, гитаралыырга үөрэппит этэ, ону Андрей аспыта. Вот, ону эмиэ дьэ таҥаһын хабын көрөн, Намнаа культура дьиэуттан дьиэ Анастасия бэйэтинэн эмиэ сүүрэн-көтөн дьэ ол ырыаһыттарбыт таҥастарын-саптарын тиийэ көрөн истэн олох да истэҥҥэ түүннэри-күнүстэри сылдьыспыта. Вот, онно хаамай үөрбүппүт диэн ол олох биллибэтэх Атын оройуоннартан кэлбит оҕолор ырыаһыттары кытта билсэн, үөрэн-көтөн, оонньоон-көрүлээн барбыттара. Ити курдук. Оннуттан улахан ырыаһыттарбытыгар хамнастаабыппыт. Онно Тёскабын Павловка наһаа махтанабын. Ханнык ырыаһыт хаччытын мыыммытын. Бу үлүгэр хаччы уһуоҕар, бу үлүгэр тэрээһини оҥордулар, ону хайдах буола тураҕытый диэн хабаан аттаан биспитэ. Биир ырыаҕа биэһэннии тыһыынча этэ, оччотооҕу хаччына. Ону ол олохтор оччоһо билээбэтэхтэр этэ, хаччыларын муммуттар этэ. Ону биһи онтон ордук кыахпыт суох буоллаа дии. А так транспортировкатын игин барытын ол ыччат фондата уйуммута. Транспорт игин боппуруоһугар олох ыарырҕаппатахпыт, потому что ыччат фондата бэйэтэ автобустаах, легковойдаах. Аны милиция отделын начальнига Петухов диэн баар этэ. Кини ол бэрээдэги харыстаан, бэйэтин массыынатын биэрэн, милиция массыынатын биэрэн, транспортировка туох да боппуруос турбатах этэ. Вот ити транспорт иһин боппуруоһа наһаа ыарахан буолар этэ. Вот. Онон иччэ улуус барыта турунан ити бастакы көмүстүүн наһаа үчүгэйдик барбыта дии саныыбын мин. Ити бу Аппааны бөһүөлэгэр билигин ипподром турар сиригэр буолбута. Итиннэ Хатынчааннар ол Мальцев Ганя хаалтытынан улахан барыстарада туппуттара. Уот-күөс тардыыта. Ардахтаах буолан ыарахан бөҕөнү көрсүбүттэрэ быһыылаах. Олох тохтобокко ардах түспүтэ. Ол гынан иһин биир киһи элбэх этэ. Ардахтан иҥнибэтэхтэрэ. Ол оччо элбэх ырыаһыты ханна батаран? Бу интернеккэ уонна ити ырыаһыт гостиницаҕа түһэттээбиппит, олохторунан гостиницатыгар манна туоххаланна ырыаһыттарбыт оттон ол атын улуустан кэлбит ырыаһыттарын бэйэлэрэ лично көрсөннөр, бэйэлэригэр хоннорон онно автобуһунан илдьэн өрүһү көрдөрөн күүлэйдэтэн Нам кэрэ миэстэлэрин көрдөрөн. Вот ону биһигиттэн ити Иванов Юлалаах иһин онно тахсыбыттара, ону үчүгэй баҕайы айбыттар этэ. Дьоллоох Эҥсири хочото диэн. Онно ол ырыаларынан туохтаабыттара. Дьоллоох Нам сирэ эһитини көрсөр, чэйин өрөн, күөһүн күөстээн диэбит курдук. Үчүгэй баҕайы этэ. Уонна бу биһиттэн бу Петя Сивцев Хатынчаана гына сылдьыбыт оҕо кини ыллаабыта. Петя Сивцев өттүн билигин эмиэ биһигини кытта суох, алдьархай чаҕылхай талааннаах оҕо этэ. Төрдүс бэһис кылаастан ыллыыр, үҥкүүлүүр. Ону бэйэбит Эҥсиэли Сууһа диэн ааттыыр этибит. Ону ити эмиэ хомолтолоох баайдык баран хаалбыта. Чэ, ити курдук кылгастык эттэхпинэ. Сөп, ити бу көмүс түүн үстэ төхтөрүйэн буолла диэтин диэн. Иккитэ. Иккитэ. Иккитэ буолбута, онтон уже мин үлэбиттэн барбытым. Онно финансайым боппуруоһа кыайан быһаарыллыбатах быһыылаах этэ. Ыччат фондата игин үлэлээн бүтэн хаалбыта, хабыллан хаалбыта. Онон били бюджет эрэ харчытыгар хаалан хааллахпыт. Аны бюджекка харчы суох. Ити финансовай өттүнэн мэһэйдэтэннэр кыайан кэнники ыыппатахтар. Ол бастакы туох кэнниттэн Спартак Элиста ийэлээх аҕата махтанан, бээлэрэ анал бириис оҥорон, сүрдээх эмиэ көхтөөхтүк кыттыбыттар. Өссө бу иннинэ кэпсэтэрбитигэр эн туох диэбитиҥ дии? Ардахтаах күҥҥэ Спартак ийэтэ туох сиэбитэй? Туох ардахтаах баҕайы этэ. Ону Спартак ийэтэ эппитэ. Ити мин оҕом хараҕын уута. Олох олорбокко барбытын онтубатын ытыы диэбит. Ити кэнниттэн бу Спартак ырыалара күн баччааҥҥа диэри ыллана сылдьаллар. Кини ырыатын Вовчик үгүстэрэ бииргэ биир дойдулаахтара двадцатка дииллэр, бииргэ алтыспыт одноклассниктара, табаарыстара. Онтон бу биһиэхэ кэлэн биллэригэр Вовчик диибит. Онтон паспорга суруллубутунан Владимир Васильев диэн. Итиннэ уонна Түбэ кыыһа баар этэ, ыллыыр. Ол кини Спартак тугун үйэтитиэмэтэ диэн эмиэ запись оҥорторбута Спартак ырыаларын. Анюта Григорьева. Уонна то Спартак ырыалара билигин даҕаны радиоҕа иһиллэллэр, телевидениеҕа кини ырыаларын ыллыыллар. Ити кыламаҥа маҥан хаар игин диэн ырыатын. Дигинэн айылҕаттан бэриллибит талааннаах оҕо буолла, 19-таах эрэ. Салгыы олорбута буоллар өссө хайдыы эбитэ буолуо. Ити эн үлэлииргин саҕана сити курдук тэрээһин араата бастакы буолуо. Бастакы ону мин кэнники сааһырбытым да кэнни ити куоракка инһыбаттахпына дьоннор Көмүс түүнү намнарыыта этигит, онтуоҕуттан тоҕо быраҕан бистигит диэн сэргээбиттэр этэ. Аны онно телевидениеҕа устааччыбыт Шишкин Гаврил этэ, Нам студията наһаа үчүгэй эмиэ талааннаах баай уол наһаа үчүгэйдик устубут этэ. Туох баар айылҕаны игини барытын киллэрэн. Билигин куоракка үлэлии сылдьабын ВК-ҕа. Вот. Зинаида Михайловна, эн ити бу ырыа эйгэтин кытары син биир алтыстаҕын дии. Бэйэн ыллыаххын ыллыах туойуох санаан кэлбэт да? Суох, олох хатаабаппын. Киһи кыбыстыах. Ити аппаратура игин ылыытыгар игин онно ыччаттарга үлэлии сылдьан көмөлөһөн, оттон соҕурууттан бараннар үчүгэй аппаратура аҕалбыттара. Ону фобиябыт диэн туох диэн этэ. Ыччат мероприятиетыгар кэлэҥҥит босхо обслуживайдыыгыт диэн раз индихыаналаах аппаратураланныгыт даҕаны диэн. Ону үөрэ-көтө үлэспиттэрэ. Онон ити аппаратураланан эҥиннээн онтукаларын тута сылдьаннар атын улуустан эҥин кэлэннэр наһаа сыалаллар этэ аппаратура наһаа үчүгэй диэн. Ганя бэйэтэ баран Москваҕа баран талан көрөн-истэн аҕалбыта. Вот. Сөп. Өссө даҕаны этиэхтээххин эппэккэ хаалаарыгынан быһалаах бу ахтыыгар эн истээччилэргэ тугу этиэн этэй? Мин истээччилэрбэр оттон этиэм этэ ити ырыа эйгэтигэр ыччат кыттыһыан наада хайаан даҕаны хатыыр да буоллун, хатаабат да буоллун. Уонна бу маннык мероприятиелар өссө барыахтарын наада, потому что ыччаты наһаа түмэ. Бу бастакы көмүс түүҥҥэ республика ыччаттара көмөлөспүттэр ити кэлэн кыттыһан кыахтанан буоланнар. Вот. Уонна бу Хатыҥчаан студия сүрэҕин салгыы хайда туруо этэ. Проблемалар бааллар быһыылаах, ол гынан бараттан хайдар кыахтаахтар буоллаҕа дии. Билигин уонна үп-харчы өттө ыйын кэм арыый свободнай буоллаҕа дии. Тоҕуһан сылларга вообще харчыта суох этэ. Биһиги олох олорбуппут. Ону билигин кэм свобода баар. Онон Мальцев Ганя баарын тухары Хатынчан студия үлэлиэ диэн эрэнэ саныыбын. Сөп, Зинаида Михайловна бу ааспыт кэми кэлэн сөбүлэһэн, ахтан, санаан ааспыккар махталбытын тиэрдэбит. Эйиэхэ бу ичин курдук сылдьаргын көрөммүт үөрдүбүт, этэҥҥэ буоларгар уонна доруобуйаны баҕарабыт. Уонна бу тэрээһин буолар күнүгэр хайаатар даҕаны көрсүөхпүт. Баһыыба.